Tripura hasteni abono kwchwng mangpili kasawui faikya Tripura sarokni joto thaiono obo hai jaga jumi tongkha hingkhe thaisok kaiui ajimung lama kaham khlaimani kwchwng mangpili kasawui faikya. Obo haino takhuk Moses Debormani kaimani thaisok bagan belai kheno kotor 10 kani 20 kani laijak bebakno joto jaat no tongoro bwthai thainai obo haino belai kheno kwtui thaisok kotor kotor khe thainai obo haino tabuk samung khlai tonglaijajao oro obo haino belai kheno bagan naithotok. Obo haikhe sikla haikhebai yathai yak kwrak rok jara jaga tongnai rok haino ereng ereng achukgui ta tongdi obo haikhe thaisok khaikung kowai kaiui obo haikhe rang puisa ni bagui lama huarui kotor lama khlaiui manai obo haino ajimung lama khlaiui manai haino ereng ereng achuk tongphile bobo haikhe rang phainaiba. Obo haino Tripura sarokni obo haino jaga jumi tongkha hingkhe bo haikhe kaikha hingkhe norog bo yathek bachai manai. Obo haino koktwmao saimangkha Belbari RD block bai khe khopjak khumtuiya amchaini takhuk Moses ni bagan thaisok bagan belai kheno naithotok chwng sacha kwchwng mangpili kasawui faikya. Kubui tamo norokno phunuknai norok chewui naitongo DD report nokbar.